Bala Yerev agus céad fáilte Rúben seo a Tamworth lá Cheanada. Tá fiar áthas orm a bhain teoidíist mar bhiltóid le hín tíú bliain ag Eagathóir Gaeilge Cheanada. Agus caithe me rá, hín craobhdeán fiar ár go dóidíist im léanaid, le heis clímach na mu chéad léana ramúdín seo, bí rudí cinál ciúil. Ach, an nora agus im léana a fáilte wad í fearr. Agus gúin buíoch go coiste a tá wusin Jacob Kingston, Ontario, Canada. Is mór an nóide I bhain teoidíist as héiding a crochan na brata seo ar son Eagathóir Gaeilge Cheanada agus Eagathóir na Gaeilge in éidir. Agus fácam is fáin na gaí mar tá paráide teachta níos as ráidenis agus caithe muide I bheistin sin a Marshallin agus an brata a bhain le spáint go bhaintead na héideann cead an támuide sína in seo I Gaeilge. Gudí sin, sláán agus beanach, bhaid láras sunnaí chuilim learaí.